สวัสดีครับ สวัสดีครับ Ngaˬ hui htaꞈ shaˉ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, teˇ ha pa le le, teˇ shiˉ le le, teˇ nyi le le, teˇ naˬ le le, teˇ miˬ le le, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te ve teˇ ceuˬ k'o g'a ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na te ve k'o g'a ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na lawˬ ve k'o, awˬ bon lawˬ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw kaꞈ, bon lawˬ ve ca ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ daꞈ ve yehˬ k'a piˇ laˇ ve, yaˇ maˇ cawˬ leh yaˇ cawˬ gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha cawˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw, teˇ nyi cawˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha bon daꞈ laˇ ve yaˇ cawˬ yuˬ cawˬ la ve, chehˇ kuiˬ mvuh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ awˬ kuˬ pui ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon yehˬ shiˉ yehˬ taˆ kuiˬ hk'a dehꞈ awˬ ti maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw daꞈ daꞈ ve awˬ ti piˇ laˇ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ taˇ lo piˇ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'a ca ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ca ve yoˬ. Meuꞈ ve chaw g'a ca caˇ ve yoˬ. Shiˉ ve chaw g'a ca dawˬ ve yoˬ. Bon g'a gaˇ ve chaw bon shehˍ hpaˇ g'a lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te lawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'a te ve yoˬ. Hpu shi heuˆ gaˇ ve chaw k'oˆ ve lehˬ, hpu shi cawˬ paˍ geh awˬ, kanˉ cawˬ paˍ geh awˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hk'a dehꞈ kanˉ g'a te piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ keu ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e shiˍ ve yoˬ. Eˍfeˇsuꞈ liꞈ hpu awˬ k'ai taˍ ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ na sha caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ngaˬ na g'a jaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ca ve htaꞈ maˍ laˇ ve law. Chi hk'e ve chaw htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tehꞈ maˍ laˇ ve law. Awˬ tehˬ awˬ na ca ve maˇ heˆ ve chaw, Piˇliˇpawˇ te ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ cawˇ tehꞈ, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw chawˇ chaw muiˬ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ chi hk'e yoˬ teˇ hpaˍ. Awˬ chawˇ te daꞈ haˍ ve, awˬ chawˇ te daꞈ maˇ g'a ve, k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai te ve maˇ heˆ leh, awˬ chawˇ te daꞈ kaꞈ ngaˬ paˇ k'o teˇ yaꞈ, yawˇ paˇ k'o teˇ yaꞈ te ve, naˆ suhˉ k'ai hk'oˆ k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw leh kaꞈ cawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi naˆ suhˉ k'ai hk'oˆ mehˆ teˇ lehˬ te leh nyi ma k'awꞈ hkui te chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'o, a lo chaw chi teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ haˍ jaˇ k'oˆ ve hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve kaꞈ, laiˉ pawˆ kaꞈ g'a kaˇ ve leh ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ kuˬ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na htawˇ hk'e lawˬ suhˉ maˇ te leh, k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai maˇ te ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te leh gaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve tehꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ chi hk'e te leh g'a ceh ve k'o, ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le, ngaˬ hui g'a maˍ laˇ taˍ tuˬ g'a sheh ve k'o, yawˇ lehˬ ka naˉ ve haw, ka naˉ ve chi sheh ve chaw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve le. Ngaˬ hui a hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui liꞈ hpu teˇ tawn k'o awˬ meh cawˇ ca k'oˆ maˇ ve sheˍ. Yawˇ lehˬ ka naˉ ve awˬ chi sheh ve chaw awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve nyi ma awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw, Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve yoˬ. Yaˇ gaˬ la chehˇ ve lehˬ, chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ g'a maˍ laˇ ve. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve naˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. maˬ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui teˇ maˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha htaꞈ chi ve ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chi hk'e maˇ te ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui lawˬ lawˬ lehˬ lehˬ te ve G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw teꞈ chiˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te ve shaˉ caˆ, ka tiꞈ shaˉ caˆ te leh awˬ bon piˇ laˇ kaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ awˬ tehˬ awˬ na pon maˇ heˆ law. Ngaˬ hui awˬ tcuhˉ cehˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ dawˇ a nyi. Nawˬ paˇ awˬ chawˇ te leh, leˇ leˇ k'oˆ leh, eˬ eˬ k'oˆ leh, yoˬ mehˍ yoˬ mehˍ k'oˆ leh tawˇ nuˇ ehˍ te a ve htaꞈ maˇ heˆ sheˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ, teˇ nyi le le kawˉ lawˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, mvuhˇ hk'aw ca nyi le, hk'aˆ hk'aˆ eˬ eˬ k'oˆ a ve, yoˬ yoˬ k'oˆ ve, chaˇ chaˇ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ a ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, kanˉ awˬ ceuˬ awˬ na k'awꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˆ k'oˆ leh eˬ, hk'aˆ k'oˆ chaˇ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ chi teˇ hpaˍ, yawˇ hui awˬ hk'aw maˇ te tawˆ la ve htaꞈ hk'a biˇ mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai luˬ ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ g'aˇ ma ve awˬ hk'aw, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ chi lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu luˬ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve le, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve teˇ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw dawˇ yeˬ taˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aw dawˇ mawˬ dawˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ peu ve nyi ma awˬ tawˍ hk'aw hk'a gaˬ hk'a gaˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ shiˉ le nyi bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ lo, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve k'oˆ lo, ngaˬ hui kaꞈ hk'aˆ hk'aw chehˇ a ve k'oˆ lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw loꞈ la chehˇ ve, teˇ shiˉ ve hk'aˬ hk'e nyiˇ naˍ riˍ cawˬ le, teˇ shiˉ ve hk'aˬ hk'e nyiˇ naˍ nyiˇ miˬ riˍ cawˬ le, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e nyiˇ pawˆ cawˬ le, G'uiˬsha hk'a dehꞈ aˉ hk'aw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ tanˇ k'o tanˇ ca, aˉ hk'aw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ mawˇ tiꞈ suhˆ tiꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ceh tiˉ dawˇ dawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve chi ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te laˬ ve oˉ k'oˍ pui tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh k'oˆ daꞈ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh hk'aiˉ daꞈ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh ha lehˬ daꞈ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ceh te leh ngaˬ te ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ ve teˇ hpaˍ ceh te tuˬ ve ceh laˬ ve teˇ ceuˬ ve maˇ heˆ ve awˬ laˬ G'uiˬsha ceh tiˉ dawˇ nyi leh yawˇ htaꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ hkui tcuhˉ teh taˍ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ nyi ma lehˬ te leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw laˬ ve teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ hk'e nyiˇ pawˆ te laˬ ve awˬ lawn teˇ hk'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le, bon yehˬ shiˉ teˇ maˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw laˬ leh, cawˬ kaꞈ g'uˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e oˇ hk'e ve awˬ lawn kaꞈ teh taˉ chi baˬ taˉ leh G'uiˬsha teˇ lawn peuˬ teˇ lawn, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ, teˇ bon peuˬ teˇ bon, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ cawˇ yehˬ peuˬ teˇ cawˇ yehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi ve teˇ htaꞈ ngaˬ hui laˬ taˍ ve kaꞈ nyiˇ pawˆ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui laˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve bon yehˬ k'ai ve, teˇ pawˆ htaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. A lo k'o awˬ bon kaꞈ maˇ daꞈ, suhˉ kaꞈ maˇ daꞈ, suh kaꞈ suh gaˇ chehˇ, cawˬ maˇ teˇ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a. Chi hk'e te leh ca hk'aˇ toˇ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui g'a nyi teˇ hk'awꞈ ve G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e nyiˇ pawˆ g'a laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a nyi teˇ hk'awꞈ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e nyiˇ pawˆ awˬ bon g'a laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon hk'a biˇ g'aw g'awˬ shaw k'oˆ a leh, chi k'o ngaˬ chehˇ chi hk'a cawˬ ngaˬ hui htaꞈ na e la piˇ ve chi k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve chi k'o kanˉ naꞈ laˇ ve chi k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ liꞈ henˇ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ peꞈ laˇ ve chi ve teˇ ceuˬ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw g'awˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve peꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guˇ ve chi ve k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la ve htaꞈ k'awꞈ laˇ ve chi ve k'o awˬ shawˍ ve teˇ htaꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve chi ve k'o, chaw ca k'oˆ a nyi awˬ bon maˇ naꞈ la ve k'o teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ mawˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi, G'uiˬsha g'uˇ gaˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na tiˉ leh G'uiˬsha cawˬ k'ai leh, oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha g'uˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ ngaˬ hui chi hk'e shiˍ laˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha g'aˇ ve ngaˬ hui ve tawˇ ve hk'a k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve, ไม่ใช่เสแสร้ง g'awꞈ g'awꞈ g'aꞈ g'aꞈ te ve awˬ hk'aw leh shu te ve hk'e te, shu te a mawˬ leh te ka, shu hkaˆ hkui mawˬ leh hkaˆ, shu kuˬ hkui a mawˬ leh kuˬ ve chi hk'e te ve, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw tawˆ la ve, ออกมาจากชาย ออกมาจากภายในจิตใจ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, oˇ nawˬ teˇ pawˆ htaˇ te ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ha lehˬ chiˇ shiˍ laˇ leh, oˇ nawˬ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ te g'a ve kaꞈ, oˇ nawˬ chaw awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ nawˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ, maˇ heˆ. Maˇ maˇ hk'a maˇ maˇ hteˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma tawˆ la leh, yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ, chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nuˇ gaˇ ve yawˇ tawˇ teˇ tawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ k'o, ngaˬ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw haˉ paˍ htaˇ k'oˆ lo, ngaˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve chaw haˉ paˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'o, shehˍ k'awˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ tcuhˆ sheˍ leh yuˬ g'aw g'a ve k'o, a heˆ laˇ. Yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve a shu htaˇ k'o, kanˇ maˇ cawˬ, mvuhˇ htawnˍ k'oˆ maˇ cawˬ. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ ve mvuhˇ yeˬ kaꞈ hpaꞈ k'oˆ ve maˇ k'oˆ leh, mvuhˇ yeˬ cehˬ cehˬ maˬ chehˇ ve nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ cawꞈ cawꞈ cehˬ cehˬ ve, yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve kaꞈ k'oˆ leh, liˇ jaˇ hk'aw k'oˆ le, ngaˬ hui hkui tehꞈ caˇ k'o g'awˬ leˆ chehˇ shiˍ leh k'oˆ leh, jeˬ jeˬ nehˆ kaꞈ shaw nehˆ peuˬ ve k'oˆ gaˬ htaˇ k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ nehˆ peuˬ ve hk'e kaꞈ maˇ kaˆ ve te, oˇ mawˬ gaˇ ve awˬ tawˇ la ve, oˇ ve maˇ mawˬ gaˇ ve, peuˬ leh oˇ ve hpaˇ laˬ te leh k'oˆ leh kaꞈ shehˍ k'awˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ k'oˆ leh, zuhꞈ mvuhˇ maˇ hk'a hk'a te hk'a law a k'oˆ leh miˇ haˉ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ leh hk'a htaˆ kaꞈ lawˇ tcuhˉ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ leh hk'a htaˆ kaꞈ ha lehˬ tcuhˉ taˍ ve, lawˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, nyiˇ chi awˬ naˬ yuˬ la ve shehˍ k'awˇ hkui la kaꞈ la le, teˇ nyi la kaꞈ la le, mvuhˇ shawˉ hkui la kaꞈ, yehˬ miˉ kaꞈ nyiˇ chi awˬ naˬ yuˬ law hpaw a ve k'o, chaw haˉ paˍ naˬ leh law ve haꞈ jaˇ ve leh, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw G'uiˬsha haꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ cawꞈ cawꞈ cehˬ cehˬ shehˍ k'awˇ hkui gaˬ kaꞈ, daꞈ miˇ cuˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e maˇ mawˬ a k'o chehˇ g'a zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'aꞈ ve k'oˆ leh, mawˬ gaˇ jaˇ ve yawˇ haꞈ ve teˇ maˬ oˇ kaꞈ cawˬ ve. Chi hk'e ve hk'e le ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'aw la ve bon yehˬ shiˉ yehˬ hk'aw, chi hk'e ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw haꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ na cawˬ chehˇ ve teˇ nyi le. Dawˇ nyi ca nyi leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ maˇ la tuˬ ve, co caˇ leh te k'ai ve a shu awˬ to to a hkawˇ uiˍ la awˬ shawˍ shawˍ hpaˇ daꞈ la leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve awˬ bon chi htaꞈ g'aw nyi maˇ peuˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ tcuhˉ taˍ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ awˬ bon hk'aˬ ma cawˬ le tehꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui te cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, hk'e lehˬ hpawnˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, suhˆ yehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, keˍ la liꞈ geuˆ ve maˇ k'oˆ, eˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw ngaˬ hui paw ve yoˬ. Cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui g'a tuˬ g'a tiˉ te, chi hk'e ve ngaˬ hui maˇ te laˇ. K'oˆ taˍ sheˍ ve ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cheˆ tuˬ ve, jehˬ cheˆ tuˬ ve chi hk'e ve ngaˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ jehˬ laˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ meuˇ cheˆ ve awˬ hk'aw, maˇ tawˆ cheˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve k'oˆ k'o, hpawnˬ daꞈ ve k'o maˇ k'oˆ, suhˆ yehˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ tehˬ taˇ leh, G'uiˬsha lehˬ hteˇ cawˇ jaˇ, G'uiˬsha lehˬ cawˇ jaˇ, G'uiˬsha lehˬ hteˇ jaˇ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ kaˍ ngaˇ ve ศูนย์กลาง awˬ hk'aw jehˇ ve nyi ma shiˍ ngaˬ awˬ hk'aw cawˬ piˇ leh, G'uiˬsha ve hteˇ cawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve. Ngaˬ nyi ma mawˬ tuˬ awˬ hk'oˆ leh hteˇ cawˇ ve te ve le. Zuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ ve ngaˬ nyi ma mawˬ tuˬ awˬ hk'aw, ngaˬ nyi ma mawˬ tuˬ awˬ hk'aw maꞈ tehˬ maˇ te. Ngaˬ nyi ma mawˬ tuˬ awˬ hk'aw leh yaˇ miˇ a kaꞈ k'ehˉ k'ehˉ maˇ te k'o, ngaˬ nyi ma mawˬ tuˬ awˬ hk'aw a cawˇ a paˍ te gaˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve te taˍ ve hk'e hk'a lehˬ, yonˍ nyi ma yonˍ tuˬ ve, chi hk'e ve te a ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hpawˇ chehˇ a k'o ngaˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ daꞈ te, ngaˬ awˬ hpawˇ chehˇ a k'o chaw mawˇ maˇ te ve te, mehˆ shiˍ ve kehˬ ve daꞈ ve yehˬ shehˍ ma te ve chi hk'e maˇ, ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ awˬ miˇ ma maˇ chehˇ htaˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw hteˇ lehˬ ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hkawˇ taˍ tuˬ awˬ lawn G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve nyi ma hk'aw doˆ keu a ve teˇ yanˇ, shu htaꞈ maˇ heˆ yehˇ ve ngaˬ hui suhˉ maˇ ceh, shu htaꞈ maˇ heˆ yehˇ ve ngaˬ hui maˇ yaˇ keu, shu htaꞈ maˇ heˆ yehˇ ve ngaˬ hui maˇ k'ai peuˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw te ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ lawˇ kuiˬ ve chi maˇ cawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˇ ve g'a te teh a laˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ miˇ ma chi maˇ cawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˇ ve te teh a laˇ. Chi hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, ngaˬ lawˇ kuiˬ ve maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ k'oˆ leh k'awꞈ hk'a k'awꞈ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw daꞈ la piˇ tuˬ, maˇ cawˇ ve kaꞈ hk'e te baˬ kaꞈ ve teˇ pawˆ maˇ cawˇ, nyiˇ pawˆ nyiˇ pawˆ maˇ cawˇ, shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ maˇ cawˇ k'o k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai-o. A shu yawˇ yawˇ kuiˬ kaꞈ shaw k'awꞈ k'ai peuˬ. A shu yawˇ miˇ ma kaꞈ shaw k'awꞈ k'ai peuˬ. Teˇ teˇ k'o leh meuˇ k'o laˬ baˬ lonˉ hpaˍ teˇ teˇ k'o leh meuˇ ve hteˇ ve cawˇ maˇ tuˬ yehˬ k'a hk'aw peuˬ e taˇ ve te a laˇ kaꞈ, bon shinˉ G'uiˬsha ve ngaˬ hui hk'aw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw naꞈ laˇ tuˬ ve chi ve kaꞈ haˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha mvuhˇ gaˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve hteˇ cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ leh maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve nyi ma hk'aw g'awˇ g'awˇ leh, hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha mvuhˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha mvuhˇ gaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ g'a keu ve yoˬ. Liꞈ hkui lehˬ oˉ k'oˍ keu ve, G'uiˬsha mvuhˇ gaˇ ve chaw k'oˆ ve lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ g'a toˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e leh chaw g'a piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a na g'a hk'aˇ ve teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na co ha awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ nawˬ mvuhˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui leh, nyi ma awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ haꞈ k'o k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ nawˬ oˉ k'oˍ shiˍ sheh k'ai leh maˍ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ bon shinˉ hk'aˬ biˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh laˇ-oˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon piˇ mehˍ.